Kanchan Dekom Karisa pen chenglok atum Hemprek apharman Delhi bar tanglo. Non aphoi ke train pen kali, road ahem pensi damji. Je non la KASCOM KSA Karsa atum kedam Delhi along ke neli non an kepidun kuti kep susi. Non ta latum aphan flight pensi ketoiji. Paipai niphai nerkep arnisi Delhi along chesongpo. Lapen non nelitum Delhi kebarlo, hadak dharna dodamji, August tarik nerkep arni hadak dodamji. Labangso kachesong along bang 300 sose atum doji. CEM netum aphan kuti kep sose nangrapdunlo. Lasi CEM Tuliram Ronghang aphan chorolo. Kanchan Dekom akehai Ajit Timung si labangso kachesong japonlo. Alanglitum Paipai niphai pho arnisi Diphu pen barlo. Lapen Guwahati pen ke road ahem mate flight dunsi Delhi pali dampo. Laso kachesong along MP Horen Sing Bey sitame chetongdun tahai pusi angkrak pen birta longpon. Lapen laso kebar ahut kuti kep atangka CEM nangrapdunveklo pusi Ajit Timung pherangke athengno lamklar chepipon. La-anchot kalisi Hemprek kachesong dam aphan kuti kep ta soselo nelitum aphan nangkerapdun. Lasi CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan choropiklo pusi pherangke athengno lamthe chepaklangpon. Alanglitum Hemprek chunchetik ke chesongbom hangbompo puta ningjepon. Diphu pen Rostom Ronghang report, Malong News. Aphrangsi media akehai atum aphan, korte atum aphan, nelitum ahin pen kardom kachoro pajirlo. Lapen non nelitum Delhi kebarlo, hadak dharna dodamji, August tarik nerkep arni hadak dodamji. Lapen nelitum non bang 300 sose amonit si non kedam, train pen ado, plane pen ado. Lasi nelitum dambomlo, baribomlo, lake India Constitution along ketok Article 244A ateng pen Karbi Anglong lapen Dima Hasao aphan Autonomous State pini. Halaso alam non aningkan 57 dambomlo. La-an angbong ta longlelang, lake isi ning dukpik alam. Lasi nelitum laso Autonomous State longle tik ke nelitum ladak Delhi along dharna aphan dambomji. A session tinta, mane budget session le punon, barate non winter session non, summer session non, nelitum damji, lasi non ta nelitum kebarlo, lasi laso akam nelitum ington te continue klemverlo lapen klemvek nangji, palongvek nangji, lasi non neli Karbi Anglong arlo kedo-an akhei, kedo-an amonit atum aphanta, Karbi atum do-an organization aphanta, political party, non-political organization atum aphanta choningrilo, ilitum Autonomous State abang klemvek nangji, chokvek nangji, paunvek nangji. Lapen laso akam pini kedam along ilitum a-council along kachari Karbi Anglong Autonomous Council a Chief Executive Member Doctor Tuliram Ronghang, lapen alangli team atum, Mister Lunsing Teron EM, Amar Sing Tisso EM, ako lason athak keba Ritesh Enghi EM, ako lapen EM kedo-an, lapen MDC atum kachirap do apot alanglitum aphan choropiklo, lapen alangtum nangkerap apotsi nelitum pini damdunlo, lasi alangtum aphan choropiklo, alanglitum Autonomous State pen aning hang binong, lasi alanglitum aphan nelitum ahin pen chorolo, lapen non nelitum kedam ke Kadaskon, KSA, Riso Dorbar, Karsa, Kuja, Karbi Adorbar,